O jora kahamo chwng mwthangjakmani tamo o kok kwthar bai pholao kupulung wnglaianw. Mwthangjakmani tamo o kokno twi kwbangma bororokno srai srai wngya wngwi tongwi mano. Chwng Jisuo kwcham wngwi tong phano, mwthangjakmani tamo hwnkhe chwng srai srai wngya wngwi phano mano. Tamni hinba chwng o mwthangjakmani kokno twi kuthugo thangyani bagwi. A mwthangjakmani kokno sai manyani bagwino jora jorao chwng Jisuo tamni bagwi thang sai manya wngwi thango. O mwthangjakmani tamo sai manyani bagwino kwbangma bororokno girjao sotonwi ma talango, dagarwi ma talango. Tamni hinba a dagarjaknai borok, sotonjaknai borok tamni bagwi girjao thangnai sai manya. Mwthangjakha hinwi se chwng girjao thangna nango. Phiya a mwthangjakmani tamo abo se srai srai ya hinkhe chwng Khristo tamni bagwi thang sai manya wngo. Tei lama kolokma himnani lengjagwi bwthagwi thango, tamni hinba chini naharmung srai srai yani bagwino. O mwthangjakmani tamo sai manyani bagwino kwbangma masiya phatra, diyari phatra phaiwi lama kor rwui mera khogwi tlangwi thango, tamni hinba mwthangjakmani tamo sai manya. Mwthangjakmani tamo sai manyani bagwino tini kwbangma bororok backslide wngwi tongo. Mwthangjakmani tamo sai manyani bagwino Jisuno hamjagwi manya, mothano hamjagwi manya. Mwthangjakmani tamo sai manyani bagwino kwbangma borok girja thangkhe thangkha, thangya khe thangya. A mwthangjakmani tamo sai manyani bagwino kwbangma borok tomung hamya, agini tongmungno khibiya, tamni hinba mwthangjakmani srai srai kwrwini bagwi. O mwthangjakmani kokno ang srai srai khe sai mankha hinkhe se a mwthangjakmani kokno borom riwi ang tomung hamya tongmano swlainani. Ang church-o thangwi ang Kaitorno surima thaio thangnani, Kaitorni kokno khananani muchungnani. Ang saise manya hwnkha khe ang bahai khe church-o khanagwi thangnai. Ang kwbangma samungno khibiwi thangnani karon tamo hwnkha khe ang mwthangjakmanino sai mana se nangnai. Chwng thwiyasak jora poito kwrak wngwi himwi thangnani bagwi chwng mwthangjakmani tamo abole puilaono sai manna nango. Aboni bagwi phadi chwng mwthangjakmani tamo abono kuthuk khe uansuk laianw kwthar elembakni kok bai. Elembago chwng nai laianw Titus chapter 2 verse 11 and 12. Bebak bororok mwthangjakthung hwnwi Kaitor khairokmano phunukkha. Oro chwng nugo Kaitorni muchungma, Kaitor chwngno twi tamo uansuk, obo belai kheno chini bagwi hamari, je joto snamnaisa Kaitor, kwplaisa Kaitor, je Kaitorni achukthaiyung chuknoha, Kaitorni yakung berajaknai o hayung. Chwng bono uansugwi bujiwi pai manya. O nokhayung hayungo suda chakya, omo hai Kaitorni bisingni kokno saimanmani no wngkha Kaitor chwngno bebak joto tong kwrwi riwi rimani. Kaitor chwngno mungsa phano huiliya, Kaitor chini bisik se kaham, bo chwngno twi tamo uansuk, obono saimanmani no wngkha Kaitorni hamjakmano puila saimangrwmani. Kaitor chwngno twi tamo uansuk hinmani le chwng nugo, bo muchungo jotono mwthangjakthung. Kaitor kebono khibiwi rinani muchungya, kebono yakarwi rina muchungya, bo jotono mwthangnani muchungjago. Chini Kaitor bisik se maya gwnang. Chini Kaitor bisik se khairokma bai kupulung, bo chwngno khibiwi riya. Ano simi hamjago o kok ya, Kaitor tabuk phano kwbangma poito khlaiyarokno bo hamjagwi tongo. Bo se puila yapri segrao chwngno mwthangnani bagwi. Chini Kaitor bisik se kaham. Chwng chukya sai manya wngwi tongphuru-o, lama koroui mwthangjakmani tamo sai se manya wngwi tongphuru-o, chini Kaitor puila yapri segrao. Bo chwngno twi tamo muchung hwnmale chwngno mwthangnani muchungo. Aboni bagwi tolao sao, chwng Kaitorno suriyaui sak muchung twi tongnano khibiui sak soi Kaitorno suriui o swngcharo kaham khe tongna bagwi a khairokma bai phwrwngjago. Chwng salsa Kaitorno suriyaui tongmani hinwi sao. Chwng salsa lama koroui tongmani. A Kaitor kubui sabo sai manyaui ahaino mwnakmao himwi tongmani. Phiyaba Kaitor muchungo chwngno twi boni bwkha bisingni kokno chwngno khulugwi rio, bo chwngno twi tamo uansuk. Kaitor chwngno mwthangna muchungjago. Kaitor chwngno mwthangnani muchungmani bisingtwi kheno saimano chini Kaitor chwngno puila hamjakgra kha. Chwng Kaitorno joliui tongphuru-o, naislai tongphuru-o, bo bai hakchal wngwi tongphuru-o, chini Kaitor chwngno puila hamjakgra kha. Aboni bagwi o elembakno hamjakmani bijap bo hino.